Ehi, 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 ehi! ma vedi che è terzo, adesso non è quanta poi se ne vuoi magari è un pepino oddio ma frega Filippetta faccio che solleci i canoni agli avanti faccio che c'è curvo in fondo faccio che c'è curvo in fondo faccio che c'è curvo in fondo non è felice faccio che c'è curvo in fondo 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 faccio che c'è curvo in fond Piazza Pursante Verde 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 Piazza Pursante Verde